Hadirat, pertanyaan pertama, apa hukum pegang Al-Quran tanpa wudu? Hadirin dan hadirat, kita tak nafikan pegang Al-Quran, kitab suci, dalam keadaan kita berwudu, itu yang terbaik. Itu yang terbaik. Maklum kitab suci. Tetapi para ulama berbeza pendapat. Yang tak boleh sama sekali pegang Al-Quran bila dalam keadaan junub. Sama ada wanita sedang haid atau nifas, laki-laki dalam keadaan junub yang dia belum mandi hadas besar, memang sepakat itu tak boleh. Tetapi majoriti ulama mengatakan, kalau anda tidak dalam keadaan berhadas besar, sunat hukumnya berwudu. Untuk pegang Al-Quran tidak salah, walaupun tidak berwudu. Tidak membawa kepada haram. Apalagi bagi mereka yang suka belajar Al-Quran, yang kadang-kadang tidak dapat tahan buang angin, buang air kecil selalu, yang membuat wuduknya batal, sehingga dia menjadi susah untuk memegang Al-Quran untuk dia pelajari. Oleh sebab itu, kepada mereka tidak berdosa, walaupun tidak berwudu, pegang Al-Quran. Namun demikian, kita tetap berkeyakinan bila ada wudu itu better, itu adalah lebih baik. Beza dengan orang yang berhadas besar. Yang kedua, Pak Ustaz, ada orang berzikir La ilaha illallah atau subhanallah atau Allahu Akbar, memuji Allah, tapi dengan suara lantang, goyang-goyang kiri kanan, terangguk-angguk, kadang-kadang di depan kuburan tertentu lagi. Mohon beri pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, zikir itu ibadat. Kita baru sebut tadi, ibadat mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Imam At-Tirmizi, "Afdaluz zikri al-khafi." Sebaik-baik zikir perlahan-perlahan. Termasuk berselawat ke atas Nabi. Walaupun Ustaz pernah dengar ada Ustaz mengatakan selawat makin kuat, makin kita pekik, makin afdal. Terserah, nak ikut Ustaz itu ke, nak ikut cakap Rasul. Afdalu zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir perlahan-perlahan. Cukup didengar oleh telinga sendiri. Kita dah belajar syarat kesempurnaan syahadat risalah. Yang keempat, jangan beribadat pada Allah kecuali ikut cara Rasulullah. Sebab Rasulullah mendapat bimbingan langsung daripada Allah. Sungguh banyak dalam Al-Quran Allah menyebut, berzikirlah kepada Allah dengan penuh tawaduk, dengan suara yang rendah, dunal jahri minal qaul, tanpa meninggikan suara. Dalam Quran ada, dalam hadis ada. Kecuali zikir-zikir yang telah ditetapkan oleh Nabi hendaklah dilaungkan dengan suara kuat. Ada.
azan. Sebab matlamat azan memberitahu orang ramai masuk waktu. Jangan perlahan. Tak sampai matlamat itu. Takbir hari raya digalakkan kuat. Itu syiar. Talbiyah, labbaik Allahumma labbaik. Tahu Ustaz? Itu saja yang disuruh kuat. Itu bermakna yang lain-lain hendaklah cukup dengar telinga sendiri saja. Apalagi bila kita lihat dari sudut lain. Menggoyang-goyangkan badan ketika berzikir itu adalah ibadat cara Yahudi. Yahudi kalau beribadat di depan tembok, dia akan goyang-goyangkan. Nabi Muhammad tak macam itu. Para sahabat tidak macam itu. Tawadhu. Pak Ustaz, ibu saya sudah berumur 86 tahun. Pada suatu hari saya bersama beliau. Satu bilik. Lalu saya lihat. Dia kalau melafazkan niat itu untuk salat wajib, dia sebut sunat. Dia juga tidak duduk tahiyat awal setelah 2 rakaat. Langsung saja. Saya takut untuk tegur. Takut beliau marah. Apa patut saya buat? Kepada yang bertanya ini, Ustaz, tanya, apakah ibu yang sudah 86 tahun itu akalnya masih lagi lurus, baik, atau on off? Sekali ingat, sekali lupa. Sekali ingat, sekali lupa. Kata beliau, jawabnya, betul Ustaz. Sekali ingat, sekali lupa. Banyak lupanya. Jawaban singkatnya begini. Syarat wajib salat adalah ke atas mukallaf. Mukallaf maknanya orang yang dibebankan dengan kewajiban yang mesti dilaksanakan. Dan mukallaf ini syaratnya 2. Aqil, baligh. Baligh maknanya umurnya dah sampai lebih 14 tahun biasanya. Aqil, fikirannya waras. Jadi budak yang baru umur 5 tahun, 7 tahun, belum baligh. Selain belum baligh, juga akalnya belum sempurna, belum wajib salat. Boleh disuruh, tapi wajib belum. Begitu juga orang yang sudah lanjut usia, kadang-kadang boleh jadi macam kanak-kanak balik. Yang kita panggil dengan nyanyuk atau pikun. Orang yang sudah pikun, mereka tidak mukallaf, walaupun sudah lanjut usia, tapi akalnya tidak center. Mengapa perlu akal yang waras? Sebab untuk berniat perlu kepada ingatan. Salat perlu tahu urutannya. Takbiratul ihram, qiyam, ruku', i'tidal, sujud. Lebih-lebih lagi, digalakkan sangat salat. Kita faham apa yang kita baca. Oleh sebab itu, andai kata ibu ada buat lafaz tersalah dalam lafaz, kita perlu tahu niat itu kan dalam hati.
Bila dalam hatinya sudah ada dia salat zuhur, automatically dia tahu itu wajib, bukan sunat. Ingat ya, makanun niyah al-qalbu. Tempat niat itu hati, bukan lidah, bukan mulut. Usalli fardhu zuhri nawaitu sauba ghadin. Itu bukan niat, itu lafaz. Dan itu tak pernah datang dari Nabi. Niat itu dalam hati. Begitu juga tidak ada tahiyat awal. Tahiyat awal hanya sunat saja. Tak payah ditegur. Apalagi kondisi ibu dalam keadaan seperti itu. Kalau ingin tegur pun, tegurlah secara sopan. Kalau dirasakan dia akan marah-marah, lebih baik jangan tegur. Sebab kondisinya seperti itu. InsyaAllah Allah Subhanahu Wa Taala tahu niat kita. Dan terhadap ibu seperti itu jangan marah-marah. Pujuk dia selalu. Nasihatkan dia selalu. Pak Ustaz, pertanyaan yang keempat. Sahabat saya tanya, sejak sebulan ini seorang ibu bertelagah dengan anak lelakinya. Ibu bertelagah dengan anak lelakinya. Si ibu tak berapa suka dengan pilihan anak lelakinya itu, yaitu kawin dengan wanita yang ibunya tidak begitu suka. Sehingga si anak berkata dengan ibunya, "Mama kalau tak suka, sudahlah. Biar Allah yang tentukan. Lagipun mama bukan Tuhan yang tak menentukan hidup saya." Apa hukumnya, Pak Ustaz? Anak tersebut dengan ucapan seperti itu, mak bukan Tuhan. Mak tidak ada hak menentukan hala tuju hidup saya. Itu ucapan anak durhaka. Mengapa tidak dibalas dengan baik-baik? Mengapa tidak diucap dengan kata-kata yang sopan? Mak hanya nasihat. Masalah nasihat supaya pisahkan istri, jauhkan istri yang kita suka. Layanilah kehendak mak dengan bijaksana, walaupun dengan tidak menceraikannya. Karena kita suka dan menurut anggapan kita, istri kita itu orang yang baik. Ingat, mak memang bukan Tuhan pun. Tapi ucapan Anda itu boleh menyakitkan hati seorang ibu. Ingat, ibu apabila sampai murka, akan datang murka Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ridallahi ala ridal walidain wa sakhtullahi ala sakhtil walidain." Rida Allah padamu sangat tergantung sampai di mana rida ibumu padamu. Dan murka Allah kepadamu jangan sangat tergantung murka ibumu kepadamu. Sebagaimana yang Ustaz ceritakan pagi tadi. Seorang anak yang minta duit dari maknya. Maknya tak ada duit untuk dibagi. Maknya sedang salat ditendangnya. Apa yang jadi? Kaki anak tersebut langsung berbulu. Langsung seperti kaki kambing. Kisah nyata di Jawa. Kita boleh lihat. Tulis saja, anak tendang ibu yang sedang salat. Keluar video itu. Bukan reka-reka. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, dengar baik-baik.
Allah memperlakukan umatku tak sama dengan Allah memperlakukan umat zaman dahulu. Umat zaman dahulu bila durhaka pada Allah, Allah turunkan bala on the spot. Seperti Allah SWT binasakan umat Nabi Nuh dengan banjir. Seperti Allah binasakan umat Nabi Lut dengan balikkan negeri. Allah turunkan sayhah, suara yang sangat kuat dari langit sehingga mati semua umat Nabi Nuh. Maaf, umat Nabi Hud, umat Nabi Saleh. Tapi tidak dengan cara begitu Allah binasakan umatku. Allah tidak nampakkan di dunia kecuali 2 dosa saja. Allah akan nampakkan di dunia sebelum di akhirat. 2 dosa saja umatku yang Allah nampakkan di dunia sebelum di akhirat. Pertama, penguasa yang zalim. Allah nampakkan di dunia. Reda Pahlawi dibuang dari Iran. Akhirnya pindah ke Amerika, mati di sana. Idi Amin dibuang dari Uganda, akhirnya pergi ke Arab Saudi. Marcos Filipina dibuang dari negeri, mati di Amerika. Di dunia lagi. Jangan buat zalim terhadap rakyat. Ini contoh-contoh. Dan yang kedua, ya Allah nampakkan balasan di dunia lagi sebelum di akhirat, yaitu anak yang durhaka terhadap ibu bapaknya. Sama ada kita percaya cerita si Malim Kundang, sama ada kita percaya cerita si Tanggang. Ini yang terakhir nih. Mak sedang salat, ditendang. Langsung berbulu kakinya dan jadi kaki kambing. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan dengan pertanyaan berikut. Pak Ustaz, maaf mengganggu. Saya ingin tanya sesuatu. Kawan saya hantar katanya ada zikir tertentu. Contoh hari Ahad ada zikirnya. Hari Isnin ada zikirnya. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Seperti di bawah ini dikatakan zikir hari ini, zikir harian hari ini, yaitu hari Ahad, adalah Ya Hayyu Ya Qayyum. Berzikirlah sebanyak mungkin. Moga Allah merahmati segala urusan seharian kita. Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah sebut zikir-zikir tertentu untuk hari-hari tertentu. Kecuali Nabi pernah sebut perbanyakkan selawat pada hari Jumaat. Yes. Tiap hari boleh selawat, boleh. Setiap hari boleh. Tapi bila sampai hari Jumaat perbanyakkan. Aksiru, perbanyakkan. Nabi ada sebut. Baca surat Al-Kahfi pada malam atau siang Jumaat. Ada. Hari-hari lain juga boleh. Tapi bila dibaca Al-Kahfi hari Jumaat, dia ada fadilat tersendiri. Ustaz pernah baca Imam Al-Ghazali antara lain yang punya pendapat. Ada zikir hari Isnin, ada zikir hari Selasa, ada zikir hari Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu. Tapi tidak mendatangkan mana-mana dalil dari Nabi. Minta maaf, kalau dari sudut itu Ustaz tak boleh terima.
Itu pandangan beliau. Kita hormati pandangan beliau, tapi tak perlu diikut. Ya Hayyu Ya Qayyum, Nabi pernah sebut. Bukan hari Ahad. Cuma kata Nabi, siapa yang merasa stres, sedih, bingung, hendaklah banyak baca-baca, hendaklah baca doa, Ya Hayyu Ya Qayyum, birahmatika astaghits. Ustaz ada sebut dalam buku akidah. Ustaz juga ada sebut dalam buku munajat. Ustaz juga ada sebut hadis itu di dalam wirid Rasulullah pagi petang. Ya Hayyu Ya Qayyum, birahmatika astaghits. Wahai Allah yang maha hidup lagi mengurus makhluk terus-menerus tanpa henti, dengan berkat rahmat-Mu, aku mohon dilindungi. Kata Nabi, siapa yang sedang gundah, sedih, resah, gelisah, banyak-banyak baca itu. Tanpa menyebut hari apa. Itu namanya ikut cara Nabi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada lagi pertanyaan. Pak Ustaz, saya mau bertanya tentang qasidah Burdah. Dari mana asalnya dan adakah ianya datang dari Rasulullah atau sahabat-sahabatnya? Saya bertanya sebab di dalam grup ada beberapa ahli yang mengambil bahagian dalam musabaqah Burdah dan ada yang mengadakan di rumah mereka. Saya bela, Ustaz. Mohon pencerahan. Hadirin dan hadirat, qasidah Burdah dinamakan juga dengan selawat Burdah. Dia bukan datang dari Nabi, juga bukan daripada sahabat. Dia dikarang oleh seorang yang berasal dari Mesir. Yaitu mengandung sanjungan terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Ustaz jawab ini, Ustaz ada baca. Dijadikan bahasa Malaysia juga ada, bahasa Indonesia juga ada. Sanjungan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada salahnya. Nabi Muhammad sebagai insan yang terbaik, Nabi Muhammad orang masuk syurga orang yang pertama, Nabi Muhammad adalah role model, contoh teladan terbaik, Nabi Muhammad ini dan itu, ini dan itu. Lalu diselingi dengan sallallahu ala nabiyina Muhammad. Tidak ada salahnya. Dan dia bukan dari Syiah. Bukan. Cuma Ustaz selalu sebut, selawat yang paling baik adalah selawat yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antara lain selawat Ibrahimiyah yang kita baca pada penghujung tahiyat akhir. Semua kita tahu, atau paling kurang Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ustaz dah jelaskan ketika turun ayat 56 surat Al-Ahzab. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi. Hei orang-orang beriman, bersalawatlah kepada Nabi. Beri salamlah pada Nabi. Sempena turun ayat itu, sahabat bertanya, Ya Rasulullah, kami disuruh memberi salam dan bersalawat kepada Tuhan. Tuhan telah ajar bagaimana memberi salam kepada Tuhan. Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa kaifa nusalli alaik? Macam mana pula kami bersalawat kepada Tuhan? Kata Nabi ringkas, qul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kamu sebut saja Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu yang ringkasnya, datang dari Nabi. Ini belum lagi selawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hadis riwayat Imam Muslim sahih. Ada lagi yang lebih sahih, riwayat Bukhari dan Muslim. Bunyinya sedikit berbeza. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Diulang dua kali innaka Hamidum Majid tanpa fil alamin. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Dan itu boleh dilihat dalam buku yang Ustaz tulis. Pedoman salat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada bab tentang selawat. Hadirin dan hadirat, kita ada lagi satu persoalan. Pak Ustaz. Okey. Assalamualaikum Uday, satu pertanyaan saya. Saya ada seorang kawan bila selalu berjanji tak tunaikan. Bila berjanji tak tunaikan. Bila berjanji tak tunaikan. Saya ada kawan. Bukan sekali dua, berkali-kali. Boleh tak saya blok WhatsApp dia supaya kami tidak berhubung bagi mengelak daripada dia berbuat dosa lagi? Atau ada apa-apa solusi dalam hal ini? Jazakallahu katsiran. Hadirin dan hadirat, mungkir janji satu di antara sifat orang munafik. Kita disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam cari kawan yang baik. Bukan berkawan dengan orang kafir, bukan berkawan dengan orang munafik. Cari kawan yang bukan orang munafik. Orang munafik tidak baik. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayatul munafiqi thalathun. Tanda orang munafik ada 3. Bila bercakap suka bohong. Bila berjanji suka mungkir. Bila diberi amanah dia khianat. Oleh sebab itu kalau dia ada di dalam grup WhatsApp yang selalu berbohong bila berjanji, kalau kita kekalkan dalam grup, itu bermakna kita memberi laluan baginya untuk terus berbohong. Lalu karena sayang pada dia, agar jangan terus berbohong, diblok saja. Dibuang saja. Coba nasihat Ustaz, solusi yang terbaik. Setiap kita mesti berdakwah. Apa salahnya bila kita katakan, awak jangan berbohong lagi. Bila terjadi lagi, setelah beberapa kali berbohong, bila berbohong lagi, kami akan blok nama awak dari grup. Itu namanya nasihat.
sebagaimana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah lakukan kepada para sahabat yang bersikap demikian. Cara Nabi menegur sampai Nabi tidak jawab salamnya. Begitu kebencian Nabi. Padahal menjawab salam itu adalah wajib. Tapi nak menegur sahabat tadi bahwa berbohong itu, mungkir janji itu sesuatu yang tidak elok, biar dia terasa kalau perlu jangan dijawab salamnya. Itu pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ringkasnya, sebelum dia diblok, diberi nasihat terlebih dahulu. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaatnya.